Bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng ƀôn sang anih tơjĕ. Kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, mơ̆ng anih Thái Lan, ba hyu tơlơi mơđung tơlơi hiăp. Grăp hrơi mông, ană ƀôn sang Dega kơsem lăng hăng tơlơi čang rơmang. Yua anŭn mĕt wa ah, ră anai ta ƀuh laih, giăm abih blan 11 laih, dŏ sa hrơi mơgi dơ̆ng, ta ƀuh laih jing abih blan 11, kŏ tŏ anai kŏ blan 12. Anai ñu tŏ mơ̆ng blan 12 anai yơh, ta ƀuh tơlơi mơnuih ƀôn sang ta lĕ, hmâo lu tơlơi gun tak đa prăp met kơ hrơi ƀing đaŏ lĕ ñu thâo krăn kơ prăp met kơ hrơi Noel. Pơ ƀing mơnuih lŏn ala ñu ƀu thâo krăn Noel ôh, ñu hŏk mơak tui mơ̆, lu djăp anih anai tơlơi prăp met. Yua anŭn tơlơi đa, đa lĕ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa lĕ ia mơñum, đa lŏm ta, tơlơi tui hluai hăng ta hmâo. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ah, ta ƀuh ră anai brơi mơi mơtă brơi abih bang ană ƀôn sang Dega ta dŏ tơlơi kơnăp. Laih dơ̆ng brơi tơ ih hmâo tơlơi čang rơmang kơ bruă blan 12 anai, hmâo kơ tơlơi lu arăng tui sem, tui tơña, kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ kơ bruă tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Mơ̆ng anŭn lĕ lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Anŭn mrô sa kơñăm mơnuih lŏn čar tơpơngư, čar Dega ta pô, mơ̆ pơkŏr tơpơngư anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, hmâo arăng sem trŭn lăng. Mă bruă sem lăng kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn anai mơ̆ng blan 12 anai, ta ƀuh hrơi kơt anai mơi ka ƀu thâo ñu ka ƀu lĕ kơ mơi ôh, ta lĕ kơ mơi anŭn mơi jum dah brơi. Abih bang arăng sem lăng trŭn. Yua dah hrơi anŭn lĕ hrơi hŏk mơak lŏn ala. Ơi adai trŭn laih. Anŭn dah trŭn anai blan tơm hrơi tơm brơi ƀôdah tơm dih ñu ka ƀu găl ôh. Yua anŭn blan anai yơh arăng pŏk. Brơi kơnuk kơna anai tơdah ñu brơi hă, ƀôdah ñu ƀu brơi, mơ̆ng anŭn anai arăng sem lăng. Yua anŭn hơnai ƀing thông tin báo chí, hơnai lĕ ƀing tơlơi pơhing kơ mơi brơi djăp tring djăp anih, tui kơsem lăng kơ bruă tơlơi truh, tơdah hiư̆m pă kơnuk kơna ngă, laih hiư̆m pă kơnuk kơna brơi ană ƀôn sang ñu wai dăng ta pô, tơlơi yua ta đaŏ, ƀôdah tơlơi prăp met kơ hrơi Noel, ƀôdah tơlơi jơnum, hrơi juh, ƀôdah hrơi tlâo, ƀôdah hrơi rơma. Kơ mơi hmâo laih djăp tơpul tui kơsem lăng bruă ră anai. Anŭn mơi kơsem lăng mơi lĕ ñu mơi brơi tơ ñu sem lăng hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing ƀôdah anăn, ƀôdah hrơi ñu nao kiă kriê ñu hmâo mă, hmâo hră pơ mơi, laih hmâo rup, đa hmâo video, đa hmâo video laih hmâo rup. Mơi tui dah ƀing tơpul mă bruă kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua thŭn 2024, 2025 anai yơh, kiăng pơjưh amăng tơlơi ngă sat tơpul ană mơnuih, ƀing tui duah tơlơi geh găl ƀơi anih lŏn čar tơpơngư Dega hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ juă kơ ta ră anai. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla, yua hơget lĕ tŭ yôm kơ arăng kiăng pơkra brơi anŭn. Yua dah arăng ƀuh tơlơi phiăn kơ rĭm čô ană mơnuih ƀu hmâo pô hlơi ôh tŭ juă hăng tơlơi geh găl. Yua tơlơi geh găl yơh, hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi phui ƀơ̆ng, tơlơi jĕ čar anai, jĕ čar adih, đĭ piar gŏp ană ƀôn sang Dega. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi rơngai, tơlơi phiăn mơnuih, ƀu hmâo ôh tơlơi gum gôp, ƀu hmâo ôh tơlơi đuaĭ hyu, ƀu hmâo ôh tơlơi pơlir, tơlơi anai hiư̆m pă, tơlơi anŭn lĕ jing ƀu đĭ piar kơ lŏn ala ôh. Tui hăng Yuan lĕ, tui ñu rĕ kơ ta ñu ră anai lĕ ñu chấp nhận laih kơ ta người dân bản địa. Akŏ ñu chấp nhận laih. Pơ ƀing kơ mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô lĕ, ñu lợi dụng mơ̆ng, ñu lĕ ñu ƀu thâo ôh. Jing ñu yap ta mơnuih thuộc địa mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, arăng kơsem, arăng tui djăp plơi. Arăng tui lăng tơña. Ră anai lĕ ñu tuh bộ đội tơ mơ̆n, samơ̆ tơ hrơi arăng trŭn. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu khĭn tuh bộ đội. Laih ñu kăn brơi arăng kiaŏ tui lĕ, kơ tơlơi hyu tơña, kơ djăp plơi, djăp anih, djăp ƀôn sang. Anŭn kơ mơi pơtă brơi tơ ih anăm huĭ ôh, tơdah ih ƀuh hlơi tơña. Đa lĕ hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla tơña kơ mơi hiư̆m pă anai bưp kơ dih Yuan hă. Anŭn anai lĕ Yuan ñu kơ hmâo, yua tơdah lĕ brơi Mi hiăp lĕ Yuan ană ƀôn sang ta hmâo, ƀu thâo tơlơi Mi ôh ayŏng ƀôn sang. Arăng hmâo Yuan kiaŏ tui pơhiăp hăng tơlơi Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ ñu mă bruă kơnuk kơna ôh, ñu mă bruă hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Ñu hmâo ƀơ̆ng prăk arăng brơi kơ ñu tui laih. Anŭn anăm pơmĭn lĕ Yuan hiăp Yuan, ƀuh Yuan, Yuan hiăp Yuan, huĭ Yuan hmâo, yua tơdah ta hơdip hăng Yuan ta thâo tơlơi Yuan. Pơ tơdah brơi hiăp Mi, ană ƀôn sang ta kơƀah mơ̆ tơlơi Mi ta ƀu thâo ôh, ƀiă mơnuih đĭ thâo. Anŭn tơlơi Yuan yơh tôm klôm ană ƀôn sang ta thâo. Dŏ pơ dih tŏ, dŏ pơ anai tŏ tơlơi Yuan anŭn, ta lĕ ta thâo jing tơlơi hiăp tơlơi Yuan. Anŭn yơh arăng tơña. Djăp plơi, arăng mŭt tơma kơ dih tơña lăm plơi ƀơi. Hmâo đaŏ kual hơjăn. Laih kual ƀơi, să ƀơi, huyện ƀơi arăng sem. Arăng trŭn mŭt mơ̆ng plơi. Ƀôdah arăng lan, arăng tui rê, sem tui lăng yơh, kơ bruă. Anŭn ñu nao lĕ ñu ƀu djơ̆ đĭ dêh yôm ôh, ñu đĭ dêh găp brôn mơ̆ dêh, tơlơi dêh krua, ƀu djơ̆ dêh anŭn mơ̆ dêh du lịch anŭn, ƀu ñu nao. Tui lăm sa boh rơdêh lĕ ñu hmâo păn čô đĭ sa boh rơdêh. Kiăng tui mŭt tơma rĭm plơi anih lŏn čar ta pơngư ta pô. Yua ñu nao lĕ, ví dụ ñu nao mơ̆ng thành phố thị trấn ôh, ñu nao mơ̆ng thôn quê. Mơ̆ng thôn quê ta lĕ mơ̆ng ană ƀôn sang, ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn ñu nao lĕ ñu hmâo djă máy quay, nao tơña rĭm sang ƀing tơpul đaŏ kual hơjăn. Pơ ƀing mơnuih mŭt kơnuk kơna Yuan git gai, Yuan kơ wai lăng, tơlơi anŭn ñu ƀu tơña ôh. Yua kơ ñu ƀu tơña, ƀing anŭn lĕ Yuan ñu pơtô laih. Tơdah ƀing anŭn dŏ pơ sang anŭn mơ̆, ƀing anŭn khĭn hiăp tui hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih, ñu dưi hiăp ôh, ñu mă abih bang. Ñu mă anai yơh, ñu nao pơdah ƀơi anăp, ƀơi kơpul ƀôn gŭm, laih ñu pơdah ƀơi kơwăt kơnuk kơna Yuan anai brơi thâo. Pơ ñu lĕ tơlơi rơngai, yua kơ tơlơi đaŏ ƀing anai lĕ. Ñu ƀu hmâo mŭt kual hơjăn. Ƀu mŭt hăng tơ ñu lĕ čư̆ đaŏ kual hơjăn. Laih yua kơ hiư̆m ƀơi tơlơi đaŏ, tơ mơnuih ƀôn sang ƀu kiăng mŭt ôh hlăm tơ. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng kơ tơlơi sang anŏ, laih dơ̆ng dram gơnam, hiư̆m pă ih ƀuh. Ƀôn Yuan pha, ƀôn Jrai pha, ƀôn Đê pha lĕ, ƀu thâo đĭ biă ôh. Yua anŭn arăng tui sem sĕ anŭn mơ̆n wa. Anŭn mơi mơtă, hrơi tơm brơi, hrơi mơdih mơi mơtă mơ̆n kơ tơlơi ruă ruê đê. Kiăng tŭm klôm kơ met wa, yang tơm plơi pla ta ƀuh. Kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi tơña. Anŭn tơlơi tơña mrô sa, tơlơi tơña hiư̆m pă. Hiư̆m pă lĕ hơdip mơ̆ng thun 75, lĕ truh anai kơ ană ƀôn sang Yuan anai lĕ kơnuk kơna cộng sản anai, ñu thâo khăp ană plơi pla mơ̆n. Laih dơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng dram gơnam hiư̆m pă ñu djru mơ̆n. Anŭn yua kơ lĕ arăng tơña lĕ čan, yua hlâo ñu kiăng dŏ hăng ta, hlâo ñu kiăng djru kơ ta ñu lĕ. Ñu xây dựng brơi ñu lĕ. Pơhrăm hră mơar, ngă sang hră, ngă sang ia drao. Lŏm tai ñu djru ană ƀôn sang ta anŭn ñu lĕ. Ñu ƀuăn grŏng hăng ta lĕ khua đŭ đă hlâo ƀuăn grŏng hăng ta, ta lĕ. Puih liu anŭn lĕ hmâo tơm pluh thun, 40 thun đôč, ñu dŏ samơ̆ ră anai rơgao 40 thun laih. Anŭn truh ră anai ñu ƀu kiăng đăt tơlơi ta dŏ nao hợp đồng ta mơsĕ tơlơi dŏ čang čê djru ta. Ñu dŏ hơnai lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng lŏn tăp jih ta kiăng mă lŏn lan tăp yơh ră anai. Yua anŭn arăng ƀuh hơdră lĕ arăng hmâo hră, hơdră lĕ, hơdră mrô. Arăng anăn mơnuih Đêga phŭn. Laih dơ̆ng ñu dŏ čang čê đôč ƀơi lŏn ala, ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ta pô. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn, keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng thâo pô mơnuih pô lŏn, lŏn čar ta pơngư. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê lĕ rĭm čar hmâo tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Anŭn tui čar Mi, hrơi tơm brơi, tơm dih, mă mơ̆ng lơ 28 truh lơ 29. Tơlơi čar anŭn Mi, ñu trŭn mŭt tơma čar Miến Điện. Hơnai čar Mi dŏ anai čar Miến Điện hơnai. Ñu khŏm pŭ čar anai jing hrơi anai lĕ hrơi lĕ, hrơi anai ñu mŭt tơma anŭn. Ñu khŏm pŭ, khŏm pŭ, khŏm pŭ phŭn ƀu lŏn. Tơ čar Mi hơnai. Hơnai ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Hmâo tơlơi mơak, tơlơi pơdơi. Ñu tơm hrơi ñu pơdơi. Tơlơi ngui ngor, tơlơi ƀơ̆ng huă. Yua tơlơi ñu yap hrơi lĕ, tơlơi jing khŏm pŭ, khŏm pŭ phŭn ƀu lŏn. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu thâo ƀuh ôh hơdră kơ arăng ngă. Samơ̆ Mi wĕ, čar Mi wĕ, samơ̆ ñu khŏm pŭ, pŭ phŭn ƀu lŏn, djơ̆ hrơi lĕ, hrơi ñu mŭt tơma lĕ ñu ngă hrơi lĕ, lĕ, hrơi pơhơdơr, čơđai tơlơi. Anŭn yơh rơbŭt sang. Anŭn Yuan anai hmâo, Yuan anai ñu ƀă, ñu hrơi lĕ ñu ƀă, ngày 30 tháng 4, ngày giải phóng, anŭn tơlơi ñu djai ană ƀôn sang anŭn. Ñu prai ană Đêga ta, puh đuaĭ pô dih, puh đuaĭ pô dih. Anŭn ñu hrơi lĕ ñu anŭn. Samơ̆ ñu mŭt tơma ñu dŏ hăng ta anŭn ƀuh. Ñu hmâo ngă hrơi lĕ anŭn. Hrơi ta ñu lĕ ñu pơdjai ta anŭn hrơi ngă lĕ ñu. Ñu yua chiến thắng, ñu yua ñu blah ngă, chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Yua anŭn arăng kơtlah kơđi mă bruă kơdrĕč kơdrăl ră anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng či yua. Met wa khŏm dŏ ƀôn sang ta dŏ čar Mi, lĕ wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar Việt Nam, wơ̆t kơ pul Yuan. Anŭn hmâo tlâo kơdrĕč arăng mă bruă. Tơña Yuan yua một mặt ba lời. Pơ anăp dih ƀing tổng lãnh sự Hoa Kỳ, lĕ tổng lãnh sự Việt Nam, lĕ tổng bộ trưởng Việt Nam, nao bưp hmâo sa hrơi pơ anăp. Rơgao kơ blan 12 anai, lĕ arăng iâu tôm pit nao rai tơña kơ bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Lĕ dơ̆ng ƀing mơnuih Đêga lŏn čar ta pơngư, hlơi ñu yap. Bơ tơdah ñu lĕ mơi ƀu yap ôh ƀing ñu, yua hră ơi yă đưm đă hlâo dih, hmâo tơm krơ̆ng laih, tơlơi anŭn ñu rơbŭt sang. Anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh lĕ, hmâo tơlơi čang rơmang met wa khŏm dŏ ƀôn sang. Brơi ih pơñen, abih bang bruă ih, ih anăm rŭng răng, anăm ƀlơ̆ng bơngăt ôh kơ hơdră, hăng tơlơi keh kăl. Lĕ dơ̆ng nao wĕ hăng tơlơi gum gôp, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi djơ̆ met wa, anăm huĭ ôh. Hrơi anai lah hrơi găl kơđi kơ ană ƀôn sang Đêga. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.